Тимур! Рагон у ӕз ам райгуырдтӕн ацы хӕдзары. Уый размӕ мын ӕртӕ уынджы уӕлдӕр Гагиева улица, Терчырдыгӕй мӕ уартӕ гуырдзиаг экстремисттӕ куы расырдтой ирон адӕмы, уӕд уым Терчы был Ногир ӕрцардысты уӕртӕ Терчы был ӕввахсдӕр, донмӕ ӕввахсдӕр уыди сын уым ӕнцондӕр уыди цӕрын кӕйдӕр залы. Мӕ мӕ фыды фыды хӕдзар уым уыди, стӕй уӕд бинонтӕ дихгонд куы рыййӕфтой, ома дихгонд куыд дыууӕ ӕфсымӕр иумӕ нӕ фӕцӕрынц, мӕ мӕ фыд хистӕр ӕфсымӕр уыди мӕ мӕн ацы уынджы уӕд ам хӕйттӕ радта паддзахад, Ногиры колхоз. Мардӕм ӕрцыдысты ӕмӕ ам уӕд ӕрбынӕттон стӕм, хӕдзар дзы сарӕзтам. Ну, времянкӕ уыди гыццыл уӕд къухтӕ ӕрцамыдта, уыйбӕрц фадат дӕр нӕ уыди. Мӕ уый фӕстӕ уӕд уже гыццыл куы фӕхъаруджындӕр сты, уӕд хӕдзар ам ӕрбынӕттон кодтам. Ӕз ам райгуырдтӕн. Йе ацы хӕдзар арӕзт ӕрцыди 65 азы. Мӕнӕ ацы къутӕртӕ чи сты, уый у голубик. Ӕмӕ ам Ирыстоны раджы ӕрластой, уартӕ Сыбыры кӕмдӕр зайы, уым хъӕддаг зайӕгой у, фӕлӕ гыццылӕй фӕид кодтой прививкӕтӕ, йӕ сорт ын фӕхуыздӕр кодтой. Ӕмӕ дзы ныссагътон, йӕ радоныл цӕуы дыккаг аз. Мӕ цалдӕр хуызы сты. Иутӕ дзы раздӕр раттынц дыргъ, иннӕ фӕстӕдӕр. Ма рацӕут. Ай черноплодный рябина. Мӕ дзы сыхӕгтӕй дӕр кӕд искӕй фӕхъӕуы, уӕд ӕрбацӕут мӕ ӕртонут. Сымахӕн дӕр зӕгъын, мӕнӕуӕг ӕрцӕут и мӕ ӕртонут. Бирӕ вӕййы, тынг зад вӕййы. Мӕ тыхджын уый цӕмӕй бӕрӕг у, ницы йӕм цӕуы. Ома мӕнӕ чи халы, мӕнӕ хъӕндил уа, зулкъ уа, уыдон ӕм ӕввахс нӕ цӕуынц. Мӕнӕ ай тынг зад вӕййы, дыууӕ къутӕры сты, мӕ тынг зад вӕййы. Мӕнӕ афтӕ зӕв-зӕв фӕкӕны. Мӕнӕ ай у хурма. Мӕнӕ ацы гыццыл бӕлас дӕр хурма, мӕ уартӕ йӕ фарсмӕ мӕ лӕууой дӕр хурма. Ӕруӕлӕ мӕ зонгӕ ме цӕхӕрадонмӕ бакодта ӕмӕ йыл дисӕй бафтыдтӕн. Иу бӕласыл банымадтон, иу ӕртыккаг аз цыди бӕласыл. Мӕ фондзмӕ ссӕдзы бӕрц банымадтон. Хурмӕ афтӕ уыйас дзӕбӕх рӕсугъд уыдысты. Кӕмдӕр мӕм телефон дӕр баззадис ӕнӕвист. Мӕнӕ аскӕрчытӕ чи сты донӕй, мӕхимӕ сӕ Къуыртты карк сбадти мӕ сӕ рауагъта мӕ сӕ фылдӕр мӕхиуӕттӕ сты. Уартӕ цъӕх хъулӕттӕ чи сты, уыдон дӕр мӕхимӕ уыдысты. Мӕ зивӕгтӕ зӕрӕдтӕй мӕ уӕззаудӕр у мӕ еры кӕркдон куы фӕбады йӕ бынаты. Уӕд райсомӕй бацӕуын мӕ рыгӕттӕ чи сты, уыдон рагӕппытӕ кӕнынц, уыдон ӕнцондӕр. Фӕлӕ атон зӕронд не сты мӕ зивӕг фӕкӕн хизы мӕ мӕ бацу мӕ къухӕй райс. Рахӕсс ӕрывӕрӕй. Мӕ афтӕ зӕнадон пенсионертӕ сты ма дон ӕндӕр, ӕндӕр хуызы цӕуын хъӕуы. Цоммӕ сын хӕринаг радтӕм ныр адонӕн. Так. Райут фестут, а? Бамбӕхстысты Уӕртӕ сӕ бынатмӕ балыгъдысты. Зонынц ӕй уым, мӕ дӕр срыг дӕ кӕндзысты. Ага, адон та мӕнӕ абон сӕчтӕ ӕрфтыдтой уыдон. В общем, цух нӕ нӕ уадзынц алы бон дӕр афтӕ. Кӕм сывӕллӕттӕн скъолайы размӕ, тӕккӕ дзы хъуамӕ хъайлас кӕнон сымахӕн. Мӕн ацы стыр бӕлас та урс черешни. Мӕн адон та персиктӕ сты, мӕн адон дӕр ай. Мӕнӕ ӕрдидинӕг ӕфтау хорз ма мӕнӕй размӕ мит куы руарыди. Уӕд сыл тыхстӕн, фӕлӕ сӕ хорз мӕ гыццыл фӕс фӕкъуылымпи. Мӕ уазӕлттӕ куы ахицӕн сты, уӕд мӕнӕ дидинӕг фтауын райдыдта. Цӕхӕрадонмӕ куы рацӕуын, ныртӕккӕ баулӕфын алы цыдӕр хъуыдытӕй, уымӕн мӕ абон бон бирӕ цыдӕр фарстатӕ и, кӕдон хъуыды кӕныс. Ӕмӕ ардӕм рацу мӕ архайыс. Ницал хъуыды кӕныс, Ермӕны хӕдон чи сты, уыдонмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕхимӕ цыдӕр хъару и. Мӕ лӕгӕн цы йӕ фӕллад дӕр айсынц. Мӕ дзы кӕимӕдӕр дзы кӕм ныхас кӕныс, кӕм цы. Бӕлвырддӕр цыдӕр хорз хъару сӕм и мӕ демӕ дих кӕны мӕ ӕмӕй лӕг йӕ тыхтӕ фӕстӕмӕ байдзаг кӕны. Сах рай. Ха. Рай, на, рай. Ха, адым морковка. Морковка бирӕ уарзы. Ерыл дзидзайын ӕрласын, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ йӕхи барӕй уӕд уӕртӕ ведрамӕ сӕртӕккӕ хӕсдзӕни мӕ сиугай хӕрдзӕни. Ирон ӕгъдауы гыццыл баст куы аиват, хъуамӕ дӕ зӕрдӕмӕ ирон ӕгъдау цӕуа. Мӕ-иу цухъа бахуйне кодтон, йӕ бӕрцтӕ дӕр сты ӕвзистӕй, ай мӕнӕ зӕронд рон у. Кӕд кино федтат Фатимӕ? Хапсаев зӕронд князь. Бахӕрхызт мӕ кӕрты фӕцӕу. Мӕл уыдис мӕн ахӕм баслыхъ. Ай у княжеский, мӕнӕл кисточкӕ дӕр кӕс. Мӕ йын ахӕм истори, мӕ куыст уым дзӕбӕх ирон сылгоймаг Гаппатӕй Светӕ. Мӕ ахӕм агуырдтон, нӕ ардтон. Ног хуыдтытӕ и, фӕлӕ именно мӕнӕ зӕронд дзаума куыд афтӕ, мӕ нӕ ардтон. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕ цардӕмбалӕн, дам, баслыхъ баззади. Мӕ, дам, мӕ музеймӕ хъуамӕ радтаин. Мӕ, дам, дӕ кӕд хъӕуы, там не рбахӕссон. Хъавгӕ мӕм дзуры. Мӕ зӕн уый агургӕ куы кӕныс рагӕй, ӕрбахӕсс мӕ цӕмӕ. Йе мӕм не рвӕд ӕрбахаста. Мӕ кӕмдӕр рӕмпӕг дӕр абадт мӕм сӕ йӕхӕдӕг ахуыдта судзинӕй. Мӕ еуӕдӕр мӕ мӕхимӕ мӕн афтӕ. Ахӕм тӕртӕккӕ нал ис, хуыйгӕ дӕр ничиуал кӕны. Ме взаг тасгӕ дӕр нӕ кӕны, ома никӕй хъӕуы уый. Фӕлӕ хъуамӕ уа ирон, ирон ӕгъдау, ирон дарӕс. Цӕмӕй бӕрӕг дӕ, чи дӕ? Ерманы бирӕ хабӕрттӕм фӕкӕсын мӕ ас лӕгмӕ йӕ дарӕс дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕу. Уай та мын балӕвар кодта Казбек Кудзаев, мӕ лымӕн, ме рдхорд. Хорз адӕймаг у, бирӕ ныхӕстӕ зӕгъӕн и. Ай та у йӕ лӕвар. Йӕ рацы ныхӕсты бирӕ хъуыды вӕрд и. Уымӕн мӕ уӕд алы лӕг дӕр дардта йӕ фарсыл хъама. Алчидӕр йе взагӕн зыдта уаг. Ӕвзаг хъуамӕ цы нӕ ӕмбӕлы, уыдон ма дзура, стӕй дзӕгъӕл дӕр ма дзура, мӕн хъуамӕ уаг уа ӕвзагӕн. Мӕнӕ у ӕвзист иууылдӕр. Мӕнӕ адон сты иууылдӕр зӕронд хабӕрттӕ. Уартӕ фыдӕлты кӕмттӕ. Ам мӕнӕ адонӕй, адон йӕ къӕбӕлтӕ сты, хуыйай та мӕнӕ йӕ ныхыл сыфтыди уый. Ма адон алцӕмӕн дӕр йӕхи хъуыды вӕрди. Мӕ ӕртӕккӕ ма искуыдӕм бацу, дуканийы балхӕдтаин, не ссардзынӕ. Бӕхыл сӕ куы бакӕнай, бӕх ӕндӕрхуызон фидауы. Мӕ уый дӕр цыма ӕмбаргӕ фӕкӕны. Уый дӕр уарзы йӕхи вдисын. Бӕх дӕр уарзы йӕхи вдисын. Ай та мӕнӕ йӕ риуыл чи вӕййы, нагрудник хуыйны. Мӕ фыд цӕрӕнбонты хӕст фӕстӕ уӕд колхоз уыйбӕрц трактортӕ дӕр нӕ уыди, машинӕтӕ дӕр нӕ уыди, мӕ бӕхтыл куыста. Мӕ Ерногир фыццӕгӕм скъола чи у, уырдӕм суг ластой хъӕдӕй. Цӕй газ уыди уӕд? Мӕ суг ластой уӕрдӕттӕй, бричкӕтӕй. Мӕ иу артӕ чызӕлы хъӕдӕй ластой хӕм зымӕгон дӕр-иу хӕм ӕдде баззадысты хсӕвӕдты. Ӕй уазӕлтты ӕрыгон лӕппумӕ. Бинонты хистӕр уыди, мӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ ахуыр дӕр скӕной, сӕ царды фӕндаг дӕр саразой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ тыххӕй йӕхи снывонд кодта доны тыххӕй, цӕмӕй кӕстӕрты размӕ цӕуи та фӕфыдӕбон кодта цӕрӕнбон колхозы, фӕкуыста йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ. Мӕм нӕ суарзондзинад мӕ фыд ныууагъта. Мӕ йӕ ном мысгӕ, йӕ ном хъуыдыгӕнгӕ мӕхицӕн загътон Жанхъомӕ, ацы гъдау сӕфт ма уа. Папа, откуда у тебя та салфетка? Величие традиций, как древо живое. Ӕртӕккӕ бӕхдонмӕ ныццӕудзыстӕм мӕнӕ Архонкӕйы рахизӕны уым. Мӕ бӕх уым иртӕккӕ рӕстӕгмӕ. Мӕнмӕ алы хатт фадат нӕ вӕййы, цӕмӕй йӕм дӕхӕдӕг дӕ хъус дарай уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уын уым дӕр равдисдзынӕн, цавӕр бӕхтӕ дзы и. Абон нал и ӕрмӕнӕ сыхаг республикӕты фылдӕр хъусдард цӕуы мӕ бӕхтӕ дӕр дарынц, бадгӕ дӕр кӕнынц барджытӕ. Фӕлӕ махмӕ гыццыл, фӕлӕ ӕрмӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы кӕсын ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдыдтой. Мӕ уый зӕрдӕ рухс кӕны уыцы хабар. Ома. О, да. Ой, он большой. Очень. Ай, стыр, фӕлӕ у тынг сабыр, добрый, детей знает, любит. Точно. Ма тӕрс, ма уӕдӕ даже хӕрын кӕнын. Ма тӕрс. Эй, Абрек. Иу хатт мын куыд загътой, адон, дам, дӕ мӕтӕй нӕ мӕлынц. Мӕн адӕм куыд сты, адон дӕр афтӕ сты. Иу вӕййы мӕ хитрый, коварный, злой, другой честный, добрый. Ай. Дай, Артур. Дай. Сагайдер. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Артур? Нравится тебе? Вот так держись, вот здесь держись. Крепко держись, вот так. Вот так. Крепко держись. Давай, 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 давай. Ха. Беркут, давай. Давай, ха. Эй, мама, мама. Беркут, Беркут, Беркут. Стой, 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 стой. Мӕ фыд йӕ гыццыл ӕрмӕ бӕхтимӕ архайдта, куыста, бинонтӕ дардта. Ӕмӕ уый ном хъуыдыгӕнгӕ мӕхицӕн загътон, зӕнджы дардзынӕн уый. Май Карачаево-Черкесийы республикӕйы уым дзӕбӕх лӕппу. Ме уымӕй балхӕдтон. Ӕрмӕ цыппар азыл цыди мӕ фондз азы мӕ мӕй фараст азыл цӕуы. Мӕ къухы цы ехс и, мӕнӕ мӕ къухыл. Ома уый тыххӕй нӕу ехс, цӕмӕй дзы дӕ бӕхы фӕнӕмай. Фӕлӕ хъӕуы йе гъдау афтӕ, мӕ хъуамӕ дӕ къухыл уа. Ери мӕнӕ хъӕумӕ ӕрцыди, кӕйдӕр хӕдзары цур баурӕдта ӕмӕ-иу къухӕй хойӕн нӕ уыди. Уый, значит, лӕбургӕ кӕныс. Къухӕй куы хойа искӕй дуӕрттӕ, уӕд лӕбургӕ кӕныс. О, фӕлӕ-иу ехсы хъӕдӕй бахостой сабыр уӕздан. Уый йӕхӕдӕг ӕгъдау уыди, ома зӕрдӕхӕлар хъуыдыимӕ ӕрбацыди хӕдзармӕ мӕ ехсы хъӕдӕй сабыргай уӕздан бахоста. Ермӕн ацы саргъ чи у, уый йӕ къуыдыр дӕр хъӕдын у, ӕфсӕйнагӕй дзы ницы и. Раздӕр ахӕмтӕ арӕзтой. Мӕ 200 азӕй йыл фылдӕр цӕуы. Ахӕм ссарӕн ныртӕккӕ тынг зын у. Фӕлӕ уӕддӕр бузныг, ахӕм хуыздӕр нӕм кӕй ӕрбахаудта, уый. Адон иугай, иугай адӕм уыдысты, ахӕмтӕ чи арӕзта, уый. Ома мӕнӕ кӕйдӕр бафӕндыди мӕ сарӕзта ахӕмтӕ. Балцы цыди мӕ кӕмдӕр йӕ фӕллад суадзын фӕндыди, мӕ искуы Фӕсбыны дӕр бынат кодта ӕмӕ-иу бынаты бардуагӕй ракуырдта, уӕдӕн бар ратт мӕ фӕллад суадзон, зӕгъгӕ. Мӕ мӕн ацы бӕстӕ уый тыххӕй уыди мӕ Райста саргъӕй, йӕ нывӕрзӕн-иу ӕй бакодта, йӕ нымӕт-иу йӕ бын ӕркодта, ӕмӕ-иу йӕ фӕллад суагъта афтӕмӕй. Рагон у ацы дзаума дӕр, ӕвзист хъӕд у, ӕвзист у хай иууылдӕр. Мӕ кӕддӕр Мӕскаг лӕппу йӕ фыд нал и, фронтовик лӕг уыди. Мӕ мады къухылхӕцӕг уыди. Мӕ уӕд афтӕ нымад уыди, ер дӕр мӕ се фсымӕр хонынц, дам мах лӕппу дӕ, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ фыд Гӕбыстӕ Николоз хӕстон лӕг уыди, фронтовик. Мӕ хӕст фӕстӕ куы ссыди, уӕд Кӕсӕджы нартхорд уыди фронтовик, йемӕ хӕсты чи уыд, ахӕм. Мӕн уый балӕвар кодта, мӕн ацы ехс. ӕмӕ ӕвзист рон. Мӕ адон уже нал уыдысты, ӕвӕццӕгӕн рӕстӕгмӕ дӕр фехӕлдысты сӕ. Мӕ мӕ лӕппу рахаста, зӕгъгӕ, фен ма, ай ды здамӕй зонын, ды уарзыс ахӕм дзаумӕттӕ, зӕронд дзаумӕттӕ. Мӕ мӕ рахаста. Мӕ сӕ нӕ сараздзынӕн, зӕгъ, бузныг, кӕй мыл бауӕндыдтӕ. Мӕ йӕ сарӕзтон, мӕнӕ ацы гӕрз йӕ ехсиу, уый, зӕгъгӕ. Мӕнӕ стӕй афтӕмӕй цӕттӕ бахастон, мӕнӕ йе ркуыд у афтӕмӕ зӕнай у мӕнӕ дӕ фыды дзаума. Мӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд дын ӕй фӕстӕмӕ дӕхимӕ дӕттын. Уӕд загътан, мамӕ, нӕ мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, кӕд ахӕм уавӕрмӕ скодтай, уӕд дӕ къухты хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ дӕхимӕ уадз. Мӕ иу дӕр афтӕ мӕхимӕ баззади, мӕ дарын йӕ номыл. Уартӕ райдайӕнты ӕз нырма рыгондӕр уыдтӕн, стӕй кӕстӕрмӕ нӕ мадмӕ нӕ фыд никуы дих кодтой, ома уыдонимӕ ма дзур кӕнод, уыдонимӕ уыдонмӕ ма цу. Уынг иууылдӕр афтӕ уыди, ӕмӕ кӕмӕфӕнддӕр бацу. Мӕнӕ куыд дӕхи хӕдзармӕ афтӕ. Мӕ мӕнӕ стъол дӕр цы баййафа, уый дӕр дӕу, хӕргӕ дӕр бакӕ, семӕ дӕр фӕбад. Афтӕ нӕ уыди мӕ мӕнӕ кӕмӕдӕр бацыдтӕн ӕмӕ дыл йӕхи чидӕр фӕиуварс кодта, ома йын ӕхсызгон нӕу, зӕгъгӕ. Уӕд бинонтӕ дӕр, адӕм иу бинонты цард кодтой. Мӕ мӕ сыхаг чызг дӕр мӕ хо уыди, мӕ сыхаг лӕппу дӕр ме фсымӕр уыди. Йӕ рабон, хъыгагӕн, гыццыл фӕцудыдта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ мӕнӕ нӕ уынджы цы фӕсивӕд цӕры, уыдонимӕ нӕхицӕн загътам, хъуамӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзимӕ цӕуой, кӕрӕдзи зоной. Мӕ сын уыцы дӕнцӕг ды куы нӕ равдисай, мӕнӕ ома иу бинонты цард кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ цӕуӕм, цӕхгӕбӕр хӕрӕм. Ме кӕстӕр дӕр хъуамӕ уына, куынӕ уына, уӕд та хъуыддаг нӕ цӕуы размӕ. Кӕм сахуыр уыдзӕни? Мӕ чи сахуыр кӕндзӕни? Йӕ хабар афтӕ уыдис, мӕ хистӕр чызг чи у, уый скъолайӕ куы рцӕйцыди, уӕд ӕй фӕндагыл ссардта. Мӕ сӕс та афтӕ ахуыр кӕн, цӕмӕй сӕ удыхъӕд фӕлмӕндӕр уа. Ме ссардта, ме рхаста хӕдзармӕ, рынчын уыди, ме ӕвӕццӕн исчи аппӕрста. Ме амеды бакодтам сеткӕйы хуылфы, цӕмӕй йӕ ма схъыгдара. Мӕ юрдаг аз афтӕ хӕргӕ дӕр афтӕ нӕ кодта, йӕ бон акъуырын нӕ уыди нӕмыг. Мӕ сдзӕбӕх и ныр. Мӕ зӕн кӕд сдзӕбӕхтӕ, уӕд, уӕд ӕй рауагъта мӕ зӕн. Гӕнӕнимӕ йӕ хицау ма тӕха фӕстӕмӕ, йӕ, йӕ йе мбӕлтты ссара. Мам цӕрын райдыдта. Нал тӕхӕм. Иуцасдӕрӕй гӕдийӕ дӕр хъахъхъӕдтам, зӕн ӕй ма рцахса. Мӕ ныр бафидыдтой кӕрӕдзимӕ, мӕлӕ шиферы тигъыл бӕлон фӕбад, йӕ цур та гӕды схуыссы. Мӕ иумӕ афтӕ сӕ рӕстӕг рвитынц. Мӕ мӕнӕ кӕрстӕн хӕринаг куы фӕдӕттын, уӕд уый дӕр крышӕ мӕнӕ зӕхмӕ ӕртӕхы, састӕу сбад, мӕ йӕхи бафсады. Мӕ лӕгӕн йӕ хабар афтӕ у, мӕ хъуымӕ фадат дӕтта кӕмӕндӕрты дӕр, цӕмӕй уыдон дӕр бахӕрой уӕдӕ. Уӕдӕ куыд ӕндӕрхуызон нӕ уай. Ай, ай ирон лӕджы дарӕс, худ. Сӕ сӕртыл цы вӕййы бӕрӕг нӕ вӕййы. Мӕн ӕз афтӕ зӕгъын. Мӕнӕ дӕ сӕрыл цы уый дӕ сӕрӕн дын кад. Дӕ сӕры кад у уый. Дӕ сӕрыл цы ныккодтай, дӕ сӕры кад. Мӕ кар адӕймаг хъуамӕ йӕ сӕрыл дара худ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕм кӕддӕр мӕ зонгӕ афтӕ зӕгъы, хысмӕ. Дардӕй мӕм кӕсы, мӕн афтӕ зӕгъы, о, уӕртӕ ирон лӕг уынын, кӕдӕй-уӕдӕй. Мӕ зӕн ирӕттӕ, иннӕтӕ дӕр ирӕттӕ не сты, ома худы тыххӕй мын зӕгъы. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, чи, дам, дзы уыры цармӕй скӕны худ, чи куыдзы цармӕй. Мӕ, дам, сӕ зонд дӕр сӕ сӕры бацӕуы. Кӕмӕн уыры зонд бацӕуы йӕ сӕры, кӕмӕн та куыдзы зонд. Мӕн схъазги афтӕ зӕгъын, зӕгъын, уӕд мӕнӕн та хъуамӕ фысы зонд бацӕуа. Мӕ, дам, уый Хуыцауӕн хайыр хабар у. Хуыцаумӕ кувгӕ кӕнынц, фыс акусарт кӕнынц, Хуыцаумӕ дзы бакувынц, мӕ Хуыцау хорзӕхтӕй курынц, кувынц. Мӕ, дам, уый хайыр хабар. Мӕ ӕз ӕй ӕмбарын, мӕхи хъуыды дӕр афтӕ, уымӕн мӕ адӕмы хсӕнмӕ куы цӕуай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕд дӕ сӕл хъуамӕ худт дӕр уа. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бӕгъӕмсарӕй худинаг у цӕуын, фӕлтау бӕгъӕмкъахӕй бацу, нӕ фӕлтау бӕгъӕмсарӕй бацӕуай тыххӕй. Ер сымах карӕгӕн мӕнӕн цот сывӕллӕттӕ. Исты саразынӕн бирӕ зон нӕ хъӕуы ма ӕдылы хъуыддаг саразынмӕ, фӕлӕ цӕмӕй хъуыды кӕнай, ӕмӕ ацы хъуыддаг мӕ фыды зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни, мӕ мады зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни, мӕ мыггаджы ном счъизи кӕндзынӕн или не счъизи кӕндзынӕн. Цалмӕ акъахдзӕф кӕнай, уӕдмӕ хъуамӕ афтӕ ахъуыды кӕнай, ӕмӕ мӕ фыдмӕ мӕ мады зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни ацы хъуыддаг. Мӕ сӕ зондӕй дӕр бафӕрс. Мӕ дын ӕвзӕрыл дӕ никуы сардаудзысты. Ер мӕнӕ уӕлдай нӕу, дӕхи кӕстӕр у, сыхы искӕй кӕстӕр у. Дӕ мыггаджы ном дӕр нӕ худинаг кӕныс, дӕ мадмӕ дӕ фыды цӕсгом дӕр нӕ фӕсырх уыдзӕни. Ӕмӕ адӕмы хсӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕудзысты. На, блин, не дал. Не надо, блин, бля, вдиш. Мама, уйдем с ума, нормально, А, покажи. Покажи. Ой, ой. Кӕмӕй ссардтай? Цӕй ма радзур ма Артур, кӕвеш. Ноджыдӕр ма дын. Вот. Шаг, на цы тӕрсыс? Артур. Дӕ удыхъӕд ирон куы нӕ уа, уӕд гӕнӕн нӕй. Ирон лӕгӕн йӕ фӕндаг мӕрдон у. Ома йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ хъуамӕ дӕхицӕн ахӕм фӕд ныууадзай зӕххыл, мӕ дын райсом хъуамӕ афтӕ зӕгъой, мӕнӕ хорз адӕймаг у, зӕгъгӕ, хорз лӕг уыдис, мӕ дӕ ном сӕфт ма. Искӕд бон уыцы бон куы рцӕуа, уӕд мӕ фыдӕлты цурмӕ куы бацӕуон, ома мӕлӕты гъдауӕй искуы цы бон куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ сӕ цуры сыгъдӕг цӕсгомимӕ ӕрлӕууон.